West Karbi Anglong Education Block D keparlo West Karbi Anglong Primary Teacher Association atum pen arnisi abaha West Karbi Anglong Baithalangso Serdihun Aklam along chingrumsi cricket kepathu ajaimek bipon. Education Block kadokave 11 pen labangso cricket abaha one competition, one champion, one trophy kebi pen chetini un-epin kachekimo dopo pusi KPTA kongchunbang Song Bey pen pachini. Block 11 along pen cricket kepathu ajaimek kedeng along top 1 and 2 ingvaiponsi kevangji Jakhong niphai 25 arni ingvaiponthusi puthot semi final abangke Jakhong niphai 26 arni pathuponpo puta pachini. Labangso kepathu ajaimek kedengpon ke jasemet lo thanbang angbong lo kethan chot kalisi kepathu ahin ta kepaprangdunji aphan cricket kepathu asai dengpon. Kevangji Phre achiklo penke KPTA atum angbong football kepathu sitame kechengponji alamthe chepeklang. Lapuson ajaimek kedeng pen lo thanbang angbong lo kethan ahin bidi sore kachipi, osomar aphan discipline, punctuality, manners heihui sitame kethanponji aphan chethan chimom avarsai dopo puta than paklar. Cricket kepathu terang 11 along Sarva Shiksha Abhiyan penta chetodunsi kadokave terang 12 atum pensi kepathu alir alon chipipon. Cricket kepathu arni kadokave bang 200 KPTA along lo thanbang atum chetongdunsi summer vacation along kelong angbong kachetong long apot chehok rinti. Cricket kepathu arni lakha isi Duar Amla MAC constituency along KAAC EM Prabhat Chandra Taro sitame alhi sarpo aman pen chetongdunsi mei ingpusi aning pathe pen kachoro pi pajirpon. Maximum ke methang asai cheklembomlo, vangbom vangbomlo. Sitame methang asai lo kethan chole pirthe kasulidun kali. Lasi lo kethanbang pulote, mathanbangpi pulote, isi abangke itum rong rup kepachingthur aphan emethang pensi chepaklangpon nangji. Lasi nelitum la cricket event det kali, football ta nelitum ingdung kethom an abang itum damlo. Non hala ta vangbompo, non vangbom, non kevangji October achiklo si hala ta event thai. Lasi cricket abangke nelitum nonsi kechengsi la. Lasi kechengsi lo, lasi kechengsi nelitum West Karbi Anglong Sartapda arlo isi dak Chinthong block pini Serdihun Aklam alongsi nelitum chengponlo. Chengpon pen nelitum ladak abangke sarita block do West Karbi Anglong ke, Amri, Socheng, Chinthong, lapen Wokha. Laso sarita team si chepatepo, ladak pen top 1, top 2 select ponpo. Select po, halapu Karbi Anglong anat abang, halapu anat abang total eight team dolo. Halapu eight team ta nelitum 25 arni nelitum select po. Pada ta top 1, top 2 dopo. Laso top 1 pen top 2 laso pu West pen East laso along abang nelitum 26 arni abang semi final mate final angdeng pipo. Latum masi semi final po, latum masi champion abang isi select ponpo. Laso Pini cricket kepathu along adap apor Chinthong pen Socheng adunthu arni kangsam apor Amri pen Rongkhang atum pathupon. KPTA amaiphu Sangvai Teronpi, dunmaiphu Mongol Sing Timung, Sankur chunbang Song Bey, rap chunbang Philipson Bey, anparta bidisar Monsing Milik chetongdun. News report, KTV News.